Ngèrèng ngopi bareng di podcast Suramadu, Suara Madura. Abit ghulâ sekitar, kalau patè abit sekitar kurang lebih setahun. Oh, setahun. Setahun. Larang-larang padâ nang Bogor, sampè' ka Bogor, Bogor. Ah, saldâ' nèka ghulâ napa kisah? Tempat sè nèka nè èjhuwâl bi' ghulâ. Èjhuwâl, èjhuwâl la èngghi. Ra-karana? Napa èjhuwâl? Èngghi terro nyarè tempat sè utuh sè lebbi layak, jhân Oh, sè lebbi oke, boleh. Sè lebbi oke. Nyarè tempat strategis. Terus? Akhirnya ghulâ èjhuwâl tempat nèka bi' ghulâ ta' èngghi. Hah? Èngghi kurang lebbi paju sanapa jhâ' bâng lambâ' 5 jutaan nè. Hah? Lebbi paju 5 juta. Apinda ghulâ dâ' Asmi. Dâ' Asmi, èngghi. Èngghi, dâ' Asmi dâri Depok nè buru ka Asmi. Ngobâ napa ngontrak neng Asmi? Ten, ghulâ kontrak. Oh, ngontrak. Kontrak. Ghulâ nèka mencoba bhârâng è Jakarta nèka sè tadâ'. Apa? Asmi nèka. Nèka ajhuwâl es kacang ijo. Ajhuwâl. Lah, soto adâ' ghi' mèlo terros lagi. Oh, jhâ' rèng è Depok ghulâ soto. Sè soto. Èngghi, è Depok. Enten maksudnya neng Asmi nèka seandainya itu soto itu terros lagi neng Asmi adâ' ghi'? Enten, nèka bâdâ paman ghulâ. Oh, la bâdâ ghi'. La bâdâ soto nèka. Oh. Ghulâ menjajakan yang baru, dâ'. Èngghi. Èngghi nèka pertama èngghi la paju, alhamdulillah paju, paju. La nèka sampè' bâdâ laghânan Cèna nèka merasa rèken anu. Napa bubur kacang ijo sebenarnya è sini rèken teraneh se-Jakarta rèken. Bubur kacang ijo. Es. Es. Oh, es. Es kacang ijo. Bânnè seperti biasa ghi' sè, Èngghi, sè mangkok, mangkok. Èngghi, kan bânnya' è Madhurâ. Tapi è Jakarta bâkto nèka sobung. Oke. Sobung sama sekali, èngghi. Nah, terus? Bahkan bisa nyamaè ghulâ nèka pertama. Pertama. Èngghi. Èngghi, napa kisah? Rame. Èngghi, alhamdulillah, ghulâ. Alhamdulillah. Tapè bâkto nèka kan sampè' Cèna nè la ketagihan. Ketagihan. Biasana ghulâ rèken nanèng nèka 5.000 mènta tanèngan 10.000. Rèken Cèna nèka. Ngerti, sampè' èngghi merasa cocok. Sampè' ngèbâ susu dhibi' sasèdhân ghi' dâ' tempat ghulâ nèka. Nèka dikonsumsi dhibi' napa dâ' ghi' ma' Cèna nèka? Èngghi, dâ' salah satu pelanggan, maksudnya. Èngghi, pelanggan, èngghi. Satu pelanggan nèka. Èajhâk keluarga-keluarganya napa nèka rèken untuk adhâ'âr rèken napa kèya? Anu ghulâ nèka. Sakèng dicocok. Èngghi, sakèng dicocok. Sakèng dicocok. Rèken napa kisah? Aneh, Jakarta nèka aneh. Bahkan ghulâ serrèng Cèna ghi' ènyarèyaghina tempat. Soro ghulâ sebagai rèken sè ngelola. Sè ngelola. Èngghi. Cèna kèng pas lo' tèk mangghi tempat sè strategis lo' tèk mangghi abit ghellun. Abit ghellun. Èngghi. Èngghi, akhirnya ghulâ pas bâdâ orèng asik-bisik, rè-sarèyan polè neng nèka. Rè-sarèyan polè, masyaallah, cèpon ghulâ. Ya, tertarik, dâ' bisik-bisik polè, tertarik. Dâ' bâdâ-bâdâ rajâ polè. Cè' rèng anu. Napa kisah rè-sarèyan nèka model kèng hanya moy-tamoyan pi-kopiyan tepang orèng, ta' èngghi. Sobung lako sara ibaratnya. Heeh. Èngghi mon la kala kadhung èparèngè ollè, èngghi ollè-ollè dâ' nèka. Èngghi. Èngghi ghulâ akhirnya èbuwâng es nèka. Ètorot ghellun. Ètorot ghellun sambil rè-sarèyan. Rè-sarèyan. Nah, nèka la fokus polè berarti. Nèka la pas duwâ' è sèttong kan lo' ollè coba. Polè. Duwâ' è sèttong nèka ghun lo' ollè kalakowan duwâ' è sèttong. Kala polè tar sampèyan tar. Èngghi buru ghulâ jhâjhâl dâ' rè-sarèyan. Ta' èngghi, artèna neng sut, napa? Neng bubur kala polè. Èngghi ètorot sampè' Cèna nèka kacompo' tok rèken sè anu, sè adhâ'âr sè ghellâ' ghi' sa. Rè-sarèyan polè. Èngghi. Cèna dâri Kelapa Gading nèka. Aduh, cè' rèng. Terros rè-sarèyan nunggu. Èngghi, cè' ghulâ la kala terbisik, mangghi anu, mangghi karong. Dâri pabrik, dâri Purwakarta. Karong nèka modâ. 500 per kilonya. Èjhuwâl bi' ghulâ kè bâdâ Sorbhâjâ 3.000. Ca'na ghulâ nèka anggep la mobil bi' anu 1.000. 1.000. Tangki Berarti mobil. Badan 1.000. Èngghi. Kan la akarè mon 1000. 1000. Èngghi, anggep karè 500 nèka mon selalu dari pabrik, pengeluaran dari pabrik nèka kan setiap, bahkan 2 hari sekali nèka dijamin nèka mungkin è dâlem napa, gandengan. Nèka bâdâ. Kaulâ sè kali ngèrèm nèka bi' gandengan. Lah, nèka sempat iklan anu. Èngghi. Ajhâlân. Ajhâlân kaulâ. Ajhâlân. Hasil? Lah, neng nèka kaulâ. Ngèrèm kaulâ dâ' anu, Jombang nè. Ngèrèm ka Jombang. Jombang nèka kan la proses langsung jadi anu. Dari karong nèka langsung jadi tali rapia. Rèken mon è tempat orèng kan hanya ghi' jadi napa ghi? Napa ghi' jadi kadi keleker ghi sih. Lo' dâddhi mon nèka ghi langsung dâddhi nèka langsung. Diolah dulu mon di tempat lain. Èngghi. Nèka diolah langsung, langsung dâddhi tali rapia. Dâddhi rajin nèka. Rèken bângal ngala' larang. Lha, bi' kaulâ kan mon 2 hari sekalian, kalau kan kepèkkèran kaulâ kan. Bagus ya, kaulâ. Jhâ' la anggep seminggu bhâi, jhâ' nèka kor kaulâ rèken bângal makeluar. Nèka èparèngaghi dâ' kaulâ. Dari pabrik nèka langsung dari Purwakarta. Nèka la kala kojok karong. Karong nèka aghunongan. Sobung orèng anu. Soalnya nèka bekas anu. Batu napa? Batu bara. Batu bara. Èngghi, bekas batu bara. Batu bara dari luar nèka kan è karong nèngghi. Lha karong nèka èbuwâng tetta' neng nèka. Lha nèka karong, aduh. Nèka aghudhungan. Lah terus, sampeyan terus ajhâlân? Kalèrona taktik kaulâ nèka. Neng karong nèka kan sal begitu ètotta' batu bara nèka kan ghi' asisa neng pojok. Pojok bara nèka, batu bara. È pojok anu. Sak nèka. È pojok sak nèka kan ghi' bâdâ batu bara. Terus? Sedangkan mon ghi' bâdâ nèka antara batu bara bi' berrâ'ân karong, sanapa jhâ' la karong nèngghi. Lha nèka kara berrâ'. Karong nèka kara berrâ', berrâ'ân batu barana. Sedangkan kaulâ sè èsarè kan karong. Lha nèka kaulâ 14 ton, 8 ton. Nèka èpangghi batu bara nèka 5 ton. Ko? Èngghi, karè 3 ton. Akhirnya? Akhirnya kaulâ sa iming-iming bâdâ rajâ, pas dhâddhi otang rajâ. Aduh, lah. Berarti la ètarèma sareng pabrik? Ètarèma. Pagghun ètarèma mon bhâreng. Malah kasennengngan. Oh. Kèng kalèro taktik dâri ngosaè. Kaulâ ngosaè nèka pas bi' mobil langsung, mobil napa ghi, Sa? Mobil srek, langsung, ya, anu. Èngghi. Maksudnya ghi lo ècèk ghâllu. Èngghi. Seandainya kaulâ nèka sementara sampeyan nyabâ' koli è dâlem soro buwâng, anu, napa ghi, Sa? Dâlâtèn on-laonan, kaulâ nèka bisa andi' jatah dâri nèka. Dâri Purwakarta bhâreng nèka. Lah kan, èngghi. Nèka bahkan patè parogi rajâ, Tat. Asal iming-iming bâdâ rajâ. Pas buru ka otang rajâ. Otang rajâ polè. Kala polè. Kala polè. Akal penjahat ongghu sampeyan, Tat. Enten, terakhir. Pas terakhir nang waktu pengalaman alako nang Jakarta, alako napa? Èngghi nèka. Oh, terakhir. Èngghi. Pas ka Madhurâ. Pas warè dene nèka pon kaulâ lepas empon. Dâri Jakarta empon kaulâ nyera'aghi. La terros nang Madhurâ. Rèng-mèrèng dhimèn kèng ollè andi' sakè' emma dâ' nèka, kamu. Èngghi nèka. Preman kaulâ. Madhurâ. Preman komat. Komat kaulâ. Komat nèka pas la terros preman dâri Madhurâ, alhamdulillah. Sareng keluarga sadhâjâ, lepas preman. Niyatta nèka èngghi lo' anu, lo' napa ghi, Sa? Ghi' niyat abâliyâ polè, ghi' nyantol Madhurâ nèka kaulâ rèken lebih baik bâdâ Madhurâ. Apapun. Taon sanapa nèka, Leman? Lah, sekitar dâri nèka, lah, sekitar abit dâri kaulâ berangkat nèka kurang lebih 20 taonan, kurang lebih nèka. 19, 18-an nè. 18 taonan. Dâri nèka. Dâri nèka, dâri kaulâ sè Jakarta nè lho, ollè 18 taonan kurang lebih. Oh, oke, oke, oke. Berarti sisanya pas Madhurâ mangkèn. Ghi pas preman kaulâ ka Madhurâ. Di Madhurâ nèka sekitar la pon saanu, ghi. Sekitar la 11-an taon, ghi. Oh, èngghi dâri samangkèn nèka paling kurang lebih èngghi la sekitar 10 taonan, tang. 10 taon. Èngghi, kurang lebih. Sampè' samangkèn. 10 taon. Èngghi. La bâdâ Madhurâ ponan. Èngghi, bâdâ Madhurâ. Dâ' gimana rasana bâdâ Madhurâ, Tat? Waktu pertama kaulâ la kala bingung, la kala mon orèng Jakarta nèka selalu Uang, uang, dan uang, tangki. Apa kulâ rèken kèr-pèkkèr, rèken sè èghâbâyâ bâlânjhâ perharinya. Kulâ dâ' nèka. Èngghi, èngghi. Nah, waktu Suramadu dhâddhi ya, Pak? Waktu Suramadu nèka èngghi la lobâr man-nyaman cèpon. Nèka lo' patè nyaman. Oke. Tapè udah bagi kulâ nèka ghi' nyaman kulâ. Nyaman. Èngghi, ghi' nyaman. Akhirnya ngèrèng ajhuwâl dâ' Suramadu. Ngèrèng dâ' tanto. Napa sè èjhuwâl? Jhâ' kulâ dhâddhi ting-rinting ajhuwâl aksesoris. Aksesoris, kèsa. Èngghi. Awal, ajhuwâl kèsa, èngghi. Ajhuwâl nèka. Untuk memenuhi napa kebutuhan-kebutuhan. Èngghi. Awal bâdâ Madhurâ. Awal bâdâ Madhurâ, èngghi nèka kulâ rèken. Èngghi jhâ' rèng napa, 10 lambâ' nèka ollè Pak Wiki, bi' kulâ èjhuwâl 10 tung. 10. Èngghi. 10. Èngghi ka 10 du bighi' kadhâ' nèka. Kèya la bâdâ. Bâdâ, bâdâ. Èngghi. Apa teppet nèka, Tan? Èngghi. Bâdâ èngghi. Èngghi jhâ' la anu, ghi' pagghun korang. Lo, nih. Èngghi, ya Allah. Terus, marèna nèka, sambil lalu, atanèn apa lagi? Ghi sambil lalu nèka ya, kulâ cing, cè' ghi bâkto nèka ghi lebur, èngghi. Bahkan è dâlem samalem nèka kulâ bisa ollè 500. Wah, è Suramadu nèka? Èngghi, neng Suramadu nèka. Jual aksesoris nèka? Èngghi, aksesoris. Marè sobung ngolak. Nèka bânnya'-bânnya' kolaghân salto ju nèka kadhângan orèng dâteng. Nèka la tadâ' polè dâ' nèka. Ngolak polè kulâ dâ' nèka. Berarti saarè ngadhong 500. Bânnè saarè, malem kulâ. Samalem. Berangkat nèka marè maghrib mungkin. Sampè' kol sanapa? Kulâ palèman nèka kol 11 kadhâng. Kadhâng ollè 500? Mungkin. Bisa lebbi kadhâng. Ya Allah. Mungkin. Bahkan mon sampè' kulâ bâdâ, dâ' nèka pertama nèka kulâ kan lo' onèng, nyangko hanya jual aksesoris. So, pas ètamba nèka, anu, apa, tasbih. Oh, tasbih. Tasbih nèka tasbih dâri bâto, unik. Nèka ghi' neng tempat-tempat orèng ghi' sobung tasbih nèka. Tasbih nèka mon ètegghu' berrâ' lebur. Bahkan tasbih nèka bisa èghâbây ghellâng, bisa èghâbây kalong, aksesoris, nah. Aksesoris. Èngghi. Khas Madura nèka la ghi' sobung. Lha nèka tasbih nèka kulâ ngolak lambâ' ghân 7.500. Èngghi la lagi semakin orèng, èngghi kadhângan makè 15.000 èjhuwâl, kadhângan ghi' la bâdâ saparo nèka, ta? Èngghi. Bahkan manabi bâdâ orèng dâri luar pulau, orang luar pulau nèka bisa nabâr 100 per biji. Kolaghân 7.000, Tat? Kolaghân 7.000, èsabâr 100. Èsabâr 100. Èpakowos lo èparèngaghi bi' ghulâ. Ya, jin sanapa, Tat? Èngghi la, 600. Orèng kadhângan nèka la langsung nabâr. Èngghi. Mellèya ka tong-sèttong 100 napa? Tong-sèttong kan 100. Mellèya sanapa bighi' ghulâ dâ' nèka. Luar biasa. Èngghi, manabi anu ghulâ ngobângnga mon bâgi kan 100, ngobâng 10. Gila, alhamdulillah, ca'na ghulâ. Alhamdulillah. Èparèngaghi. Aduh, lem, alhamdulillah, nèka. Alhamdulillah, ongghuna nèka. Abit ghulâ pajhân lebur, ghulâ neggu' tasbih nèka marè. Nah, nèka. Terus, sal akhirnya jân macet nèka gara-gara dâ' mah. Otabâ pas lo terus? Èngghi ghulâ terus abit nèka. Bahkan ghulâ bisa sampè' apang dhemmen nèka. Mènèken la ghâdhuwân gagasan nèka anu tempat. Oh, sampè' bisa apang dhemmen compo. Èngghi. Apang dhemmen sampè' marè sampè' la ghâdhuwân ghi' dâri nèka èparèngè hasèl. Pas marè nèka rèken ghi' pagghun pas osom sello'. Sello' ghi' tepang anu sello' ghi' sello'. Èngghi. Jual sello'. Ajual sello' ghulâ. Rèng-ngèrèngaghin. Jual iyâ tol ghi' tetangga, èngghi. Sello' ghi' tepang anu ghi' sa. To-poto napa barang ghi' sa. Èngghi. Bahkan bâkto nèka kan orèng nèka bânnya' sè lo' onèng, kèng nèng-onèng. Èngghi. Makè ghulâ ghi' lo' onèng. Nèng-onèng ghi. Èngghi, lo' onèng, la pagghun lo' onèng. Kèng la ghulâ la èjuwâl èngghi la ngolak ghân sanapa lambâ'. 10 èbuwân nèka. Ngolak 10 èbuwân bhâreng bâddhâna paghânteng. Ghi' ngolak bi' bâddhâna ghulâ. Èngghi la palèng modâ orèng nèka la nabâr ghân 50 dâ' nèka. Oke. Mon sello' kèng la bâkto ghi' salakar sampè' ajutaan, èngghi. Jual dâ' orèng pendatang. Pendatang. Èngghi orèng-orèng terro onèng Suramadu. Suramadu. Èngghi. Mangkèn la anu, wisata-wisata. Lalo anu. Samangkèn nèka orèng wisata neng Suramadu nèka sobung. Karena bâkto nèka tempat wisata sè tojjhu nèka ghi' sobung. Mon samangkèn kan la bâdâ mulai pembangunan wisata neng Tèmor Sidan, Kisa. Napa nyamana, Kisa? Kisa. Kepal Rindu dan macam-macam, Kisa. Bhunten, neng è tèmorra anu, Kisa, sajalan mau menuju Da'wah Agung, ini kan la èbângon, Kisa. Taman napa, Kisa? Èngghi, bânnya' mangkèn pilihannya. Mangkèn. Mon dhimèn kan ketika orèng lepas terro neng Suramadu, ghi neng area-area Suramadu tok. Èngghi, hanya neng pinggir jalan. Oh. Tadâ' sè ètoju. Akhirnya, pedagang asongan ini juga tadâ' mangkèn. Èngghi, akhirnya èngghi karena saking tadâ' tempat sè ètoju bi' orèng wisata-wisata. Èngghi wisata nèka akhirnya mengeluh. Mon kaojhânan apa, Kisa, lè? Ya, bâdâ masalah-masalah di jalan. Tadâ' tempat, mon samangkèn bâdâ tempat tuh. Nah, bâdâ tempat wisatana sobung mangkèn. Nah, mangkèn kan la ghâdhu napa, Ki? Sudah. Sello' nèka ta', Ki? Sello' ala sello' lastarè. Habis itu ambu, Ki. Sello' nèka ghi' abit ghulâ. Ghi' nyaman ghulâ sello' nèka. Èngghi, rèng la kala ghulâ la onèng, sè ngobâ la onèng ghi, ya. Padâ la onèng. Sampè' apa, kadhâng paju sanapa? Oh, paju kan 10, dek nèka pon marè. Sello' nèka. Aning no saka satat. Enten ghulâ to-koto kèng sè koto. Nèka rèken la padâ anu, to-koto dek tokang kolek ghulâ. Ghulâ kolek polè dek nèka. Lo koto dek tokang kolek. Lo ngajhâk kanca nyaman. Enten. Sèrèng. Mon barang nyaman. Kèng hanya bâkto ghi sala kala manabi nista. Nista manabi ècellèng dari kondisinya abâ' sè anu sangat nista. Artèna lo' ghâmpang orèng ghellem nèka. Ajhuwâl-juwâl dek nèka jarang orèng poro. Tapi kan hasil lah, Tat. Lebur manabi hasil lagi. Hasil. Sello' nèka ghulâ ngola ghân 10.000-an nèka lakar la bisa paju ghân 100. Samalem nèka lèma' nèka manabi ta' paju. 15 bighi' dek nèka paju. Èngghi la jhâ' la ghân 10.000 kolek ghulâ. Èngghi la pokokna lebbi dhâri 10.000. Èngghi. Yâ entah lagi jhâ' rèng tempat kolek neng ca-kanca neng nèka kèya. Kèng la lempar. Èngghi mangkè la, èngghi la paju 5.000, èjhuwâl bi' ghulâ. Napa polè èngghi la pon sobung mangkè wisata ghi 1.000. Orèng-orèng dhâri Papua ghi. Masalah menurut orèng kènto, orèng Papua nèka ca'èpon kennengnga obâng. Heeh. Tangki marè mangkè sè lo' alako ca'èpon neng Papua nèka kan èjhâta dek nèka. Akhirnya pukul-pukul salah. Aduh, èngghi. Sanyama kaos nèka ghân 50.000 mèka ca'èpon rèng kènto cè' larang. Ca'èpon kissa mè' cè' modâna. Cè' modâna. Ah, dhâri nèka nè molaè ghulâ èngghi long-molong, terus akhir ghulâ rèken ghâdhuwân firasat nèka mon ghulâ mon abit neng nèka tok, lo' berkembang ghulâ akhirnya rèken juwâlân dek nèka sajân seppè. Ghulâ bahaya, menurut pandangan ghulâ. Ghi ghulâ akhirnya marung. Berarti ghâdhuwân wacana marung. Ah, barung lah, tetep barung neng kissa, neng daerah Suramadu. Nah, neng daerah Suramadu. Pas Pas lagi mah, mangkèn. Ghulâ neng lampu merah polisi, sè lampu merah Sendang, ka'issa. Dhâri Sendang nèka perkiraan satu, dua, tiga, nèka neng bun bârâng nèka barung ghulâ. Oh, nèka. Barung. Di antarana nèka, deretan nèka. Èngghi, nèka, di antarana. Barung napa nèka, Tat? Bâdâ nyamana? Nèka nyamaè bi' ghulâ Barik Lana. Nyamaè Barik Lana. Nah, Barung Barik Lana. Barung Barik Lana. Napa nèka sè dâ' dimma? Oh, ghulâ juwâl bibik. Ah, jhuko' ajâm, sistem lalapan ghi sini. Kuliner tadi. Èngghi, kuliner lalapan ghi sini, èngghi. Nèka sè mulai napa taon? Abit nèka ghulâ. Abit sampè' samangkèn nèka ghi' berjalan neng nèka. Oh, ngghi, mangkèn. Èngghi, èngghi. Ti. Bâkto nèka ghulâ alhamdulillah èparèngè maju. Oke. Èparèngè Berapa tahun yang lalu nèka? 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu? Ghi sampè' samangkèn. Enggak, maksudnya waktu awal Waktu awal maju-majunya ghulâ sekitar kurang lebih nèka ollè setaonan. Setahun. Nèka ghulâ rèken bâdâ hambatan kan Covid. Kan Covid nèka kurang lebih ollè 2 taon sampè' mangkèn lagi. Mangkèn sampèyan la ghâdhuwân compo' rajâ, la bisa napa ghi? Oke. La soghi sampèyan, Tat, mangkèn, Tat. Oke, ibarat soghi mon nampè' tèmbhâng lambâ'. Ya, oke. Tapi kenyataannya ternyata sampèyan bisa mapan, la mapan la ponan. Oke, posisi. Ternyata na mapan nèka kan menurut orèng. Cangku lagi lo' mapan. Cangku lagi. Lah, tèmbhâng dhimèn bâdâ Jakarta. Mana dari Jakarta, alhamdulillah kaulâ. Tetep bersyukur. Èngghi, pengalaman-pengalaman bân anu, ghi. Èngghi. Nah, tapi ketika mangkèn bâdâ Madhurâ, ghi pas dudu ongghu. Èngghi, kaulâ la terros marung nèka èngghi. Bahkan awal-awal marung nèka èngghi pengalaman Jakarta kaulâ saènggi, Bos. Kan kaulâ ghâdhuwân pengalaman soto. Èngghi. Dhâddhi lambâ' nèka kaulâ abit nèko soto. Nèko soto èngghi. Napa pengalaman dâ' ghi, Mas, bisa diterapaghi neng nèka, neng Èngghi sè ghâdhuwân pengalaman soto sè è Jakarta lambâ' nèka kan kaulâ toman ajhâr, belajar. Ah, buka juga tuh. Belajar. Buka soto. Buka soto bi' kaulâ. Abit nèka soto nèka kurang lebih nèka 2 bulânan. Lah nèka sampè' orèng sarè-sarèyan soto. Dâ' kaulâ nèka la kala sampè' adines lo' poron sotona orèng. Akadhi carèta salambâ' polè, pa ngèrèng sè Suramadu nèka. Èngghi. Èngghi, bahkan merasa kenyamanan. La nyaman, èngghi. Cocok berarti. Cocok akadhi, rèken cocok, rèken. Karena nè'-binè' kaulâ nèka ca'èpon manabi soto nèka merasa rèken napa? Repot. Repot nè'-binè'. Pas kaulâ ghâdhuwân bâkto nèka bâdâ bis mini nèka dâri Mekkasân nèka ambu dâ' kaulâ. Kaulâ nèka èpakon ajhuwâl lalaban nèka lho. Malè lebbi napa? Èngghi. Lo' patè repot. Malè lebbi èngghi. Mon soto, èngghi, mon soto kan bânnya' nanu. Èngghi, bânnya'. Sedangkan kaulâ dhibi' neng soto nèka lo' onèng. Hanya nè'-binè' kaulâ dhâddhi repot. Repot. Èngghi, akhir pindah ka lalaban, setuju. Pindah ka lalaban nèka kaulâ èsoro supir bis mini nèka. Bahkan kaulâ èparèngè resepnya nèka sè èparèngè resep dâ' kaulâ. Bumbunya nèka sè cocok dâ' orèng tèmor. Nèka bumbunya dari pelanggan ya, ya. Èngghi. Sè aghâbây, sè ngajhâri kaulâ nèka sopir sè jân-tojân padâ sopir. Oh, berarti cè' ngartè, nah, ini dâggi', ya, rè, sopir, ya, ya, ya. Èngghi. Èajhâri kaulâ rèken bumbu, ayo, bumbunya sekian, bumbunya sekian. Marè dâ' nèka, èsoro kocèk, kaulâ kocèk è tang, ya, dâ' nèka bi' kaulâ kocèk-kocèk. Lah nèka sampè' arassaèn. Korang ininya, korang bujânya, korang ininya, korang. Berarti bimbing ongghu, ta? Bimbing ongghu kaulâ. Sampè' la nèka cocok, pon jhâ' bâbâ kadhi nèka. La dâ' nèka pas marè dâ' nèka, sareng nèka ca-kancana pir-sopir sadhâjâ nèka ètelpon. Soro marasa, soro ngarassaèn. Rassana ghulâ nèka. Oke. Ghi pas la jhâ' rèng la kaleman nyamana rèng tèmor, ta' èngghi. Nèka èngghi la pas cocok rèng tèmor. Cocok. Èngghi. La nèka sopir-sopir pelanggan juga rèng tèmor. Èngghi, rèng tèmor la kala ca-kancana nèka sadhâjâ. Karena nèka mon manabi ta' kalèro nèka sopir bagian apa, Jember Sumenep, Jember Mekkasân, Jember Sampar, Jember Bangkalan nèka kebanyakan nèka rèken lakal orèng Mekkasân nèka lho. Bahkan satu kelompok rèken ibarat sabâri nèka sopir nèka neng nèka sadhâjâ. Dhâddhi sopir, antara sopir nèka padâ kennal sadhâjâ. Bahkan manabi ta' kalèro nèka satarètanan. Panggil kabbhi kali. Panggil sadhâjâ. Sampè' kaulâ nèka bân malem nèka bis mini nèka kurang lebbi 30 bis mini. Sampè' hasèl sanapa nèka bân malem? Kurang lebbi manabi 1.700.000, Dek. 1.600.000. Nèka bân malem. Bân malem sambil lalu aghâbây roma kaulâ nèka. Oh. Èngghi, sambil lalu nèka. Nèka 1 tahun setelah sampèyan abarung, terus jhâr maju, jhâr maju, jhâr maju. Èngghi. Lah nèka dâri nèka kaulâ. Dâri nèka. Ampon nèka berkembang pesat. Alhamdulillah, pokok kaulâ rèken nèka ghi' bâdâ è jhâlân nèka sè nelpon. Ghuringaghin pèttong bighi', ghuringaghin 10 bighi'. Kaulâ ghuringaghin mujair, kaulâ ghuring. Lah nèka kaulâ la ghuring, manabi la ghuring kaulâ kala. Di jaman nèka, èngghi. Banyak pelanggan ya. Saking banyaknya. Terus saingan-persaingan di pinggir waktu nèka? Lah nèka kan merasa nyaman. Oh, lah, peduli kita lain lagi. Malah èngghi mon kenyamanan lain. Soalnya Di antara supir, supir nèka dâ' kaulâ sadhâjâ sè adhâ'âr, ta' ènggi. Bahkan di samping supir nèka ènggi manabi sè è adâ' kaulâ nèka manabi anu ki la adhâ'âr dâ' kaulâ sadhâjâ. Adhâ'âr dâ' kaulâ sadhâjâ. Empon manabi lastarè atana' kaulâ atana' polè. Atana' ghun 5 kilo, anu, kilo sobung ki la atana' polè 5 kilo dâ' nèka. Bisa atana' 15 kilo dâ' nèka kaulâ bân malem. Gila, patot jhâ' bisa meneddhek. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ènggi berjalan nèka terus, terus. Ènggi pas napa ki èkennèng Covid ki. Mangkèn kennèng Covid, dâ' kemma kondisi anu Suramadu nèka. Sampè' bismini bâkto nèka. Lo' ollè ka Jhâbâ. Sè dâri Jhâbâ lo' ollè ka Madhurâ. Abit kaulâ nèka. Kè abit nèka mon Covid nèka sampè' mangkèn kan la para 2 taon, Tat. Mangkèn justru dâri nèka. Berarti kan Covid bâdâ, terus mulai menyusut ki. Oke. Menyusut. Sobung kaulâ langghânan kaulâ sobung sama sekali. Sampè' mangkèn nèka? Oh, alhamdulillah, manabi la mulai bâli polè. Ènggi, mulai bâli polè. Mulai abâli. Mon teppa' didhâddhi nèka kan. Ènggi. Tadâ' ki. Teppa' sobung nol, nol, nol sama sekali. Tapi ki sempat buka-buka dâ' nèka sampeyan. Ènggi, mokka', cuman rèken misal lambâ' nèka ajutaan, mangkèn nèka bâkto nèka paling ollè 50.000 dâ' nèka. 30.000. Bahkan kaulâ coma atana' nèka èjhuwâlâ dâ' orèng, kaulâ èdhâ'âr dhibi'. Èparèngaghi dâ' mattowa dâ' nèka kaulâ saparo. Èkakan dhibi' kaulâ dhâddhi saat. Dhâddhi sèn bungkon mangkèn saan. Ènggi, ètotop bi' kaulâ bâkto Covid nèka. Aduh, sobung sama sekali. Lah, mulai ada perbaikan jân saè nèka, mulai. Ènggi, dari Covid, ketat-ketatnya Covid nèka kan hanya setahun, Mas, setahun. Ki salastarè nèka kan Covid bâdâ Covid, cuman ghi' lo' patè ketat. Artinya rèken bismini antara Jember Madhurâ nèka mulai bâdâ ollè. Rèken ghi' bâdâ sapadâna anu ki mèkkèrè masè kaduwân bismini nèka kaduwân cicilan jhughân bisa. Bânnè kèng ghulâ tok, rèken sasosa, rèken saadhâ'ârraghina. Oke, la padâ bhâi, ta. Ènggi, justru dâri nèka. Ènggi bâdâ sè mokong bismini nèka ènggi. Oh. Ghulâ ènggi anu kèya. Mokong kèya. Ènggi ajuwâl kèya, ajuwâl kèya, karena bâdâ maghi èman tèn-tèlèten. Ènggi walaupun la ollè 50.000, 100.000 dâ' nèka. Lah, mangkèn sudah setelah mangkèn kan la lo' ketat. Lah, lo' ketat nèka. Alhamdulillah. Terus sampè' bân arèna bisa sampè' sanapa? Lah, samangkèn nèka, napa kèsa? Mulai bhâkal maju polè. Kèng ghi maju polè nèka ghi kadhângan ghi lo' patè maju ongghu. Berarti ya kadhi diadâ' polè, ta, ghi? Soalla laghânan ghulâ ghi sè molaè akalakaran. Ghi gara-gara nèka, ènggi, gara-gara dâri nèka, Covid nèka, dâri Covid nèka, ènggi. Terros bâdâ bârung anyar, banyak persaingan juga, ènggi, persaingan è dâjâ napa ghi. Upgrade polè, Tat, mangkèn napa ghi istilahnya sampèyan toro'aghin anu mangkèn harus mon molaè diadâ' polè. Ènggi, ghulâ bi' ghulâ mangkèn persaingan nèka apa, tempat polè semakin anu kan, dâ' nèka. Ghulâ nèka kalana mangkèn nèka dâri tempat. Tempat parkir nèka korang ghâdhâ. Korang. Di ghulâ ènggi. Manabi saingan ghulâ sè dâ' nèka tempat ceddhing bagus. Terus tempat WC-na bagus, fasilitas saè. Fasilitas saè. Pas orèng markir dâri bahu jalan ghi' bisa maso'. Lha nèka laghânan ghulâ bâdâ neng nèka sadhâjâ. Bahkan manabi ta' kalèro, ghi' bâkto bulan puasa, ghi, sa. Nèka bisa è dâlem per malemnya nèka bisa 50 mobil, 50 bis mini, neng tempat nèka. Neng ghulâ paling duwâ' otabâ tong nèka. Abâli. Nèka neng di anu polè nèka, dicoba diadâ' polè, persaè polè. Oke, oke. Bahkan sareng ca-kanca ghulâ pir supir Sumenep nèka tanggi. Nèka ghulâ èsoro nyarè tempat, pokokna mangghi tempat. Nèka sè amodal. Sè bisaè polè. Èngghi. Sè amodal nèka sadhâjâ. Berarti intinya nèka, Tan. Dari sisi menu dan juga makanan atau anu nèka orèng supir-supir cocok, pona. Cocok dâ' ghulâ. Kèng kacèk fasilitas tempat kurang memadai. Èngghi. Berarti PR nèka, Tan. Nèka, èngghi. Oke, pon. Jadi intinya terakhir mungkin ada inti Inti dari pengalaman-pengalaman sampèyan, terus juga sampè' mangkèn di usaha. Apa sih pesan sampèyan tentang mengenai rezeki? Oke lah, alhamdulillah. Alhamdulillah, cè' rèng la nèka semuanya èator Ghustè Allah, ta' ghi. Èngghi la manabi ibarat lo' korang, jhâ' manossa pagghun korang. Pagghun korang. Èngghi, karena pangaterro tetep la padâ, bhâi. Èngghi, manabi jhâ' la manossa, la kan la pasti korang. Cuman kaulâ alhamdulillah bersyukur. Bersyukur rajâ ètèmbhâng bi' kaulâ lambâ' ghi' teppa'na pengalaman-pengalaman è Jakarta. Oke, lebih tenang jâ' nèka Madhurâ. Tenang kaulâ, alhamdulillah. Rèken dâ' napa ibadah nyaman. Èngghi semuanya rèken nyaman. Bân kaulâ messen dâ' sadhâjâ laghânan-laghânan Bismini. Nèka moghâ-moghâ abâliyâ dâ' kaulâ sadhâjâ. Bi' kaulâ nèka èperbaik. Oh, bârung nèka insyaallah èperbaik bi' kaulâ. Fasilitas-fasilitas akan diperbaiki polè. Èngghi, èperbaik polè, pon bisa èngghi èpamondhurân, napa ghi' malè bâdâ tempat parkir, napa ghi' sa. Soalnya otoman bâdâ sejarah, na'-kana' tepang adhâ'âr nèka pas mobil nèka ètembung mobil, ètabrak dâri budi, dâri nèka mungkin kapok mungkin. Ki Ustaz, Ustaz Junaidi, pengalaman yang luar biasa mulai dari ki omor 22-an ke Jakarta sampai mangkèn tetep di usaha. Pas mangkèn sudah menemukan titik tempat, ternyata bâdâ Madhurâ lebih tenang, ki. Alhamdulillah. Lebih jembar. Oke, oke. Bisa latihan keluarga, sepuh bareng, ta' ghi? Alhamdulillah, alhamdulillah. Oke, soalnya kan la sebaik-baiknya bâdâ è tempat orèng nèka lebih nyaman è tempat tidur. Oh, saè nèka. Oke. Oke, mangkèn la compo' la mapan, la tomanto, la ana' po. Oke, alhamdulillah, alhamdulillah. Oke, sakalangkong, Ustaz Junaidi. Oke, dâ' padâ. Moga-moga bisa menginspirasi dâ' pemirsa podcast Suramadu. Amin, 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 amin. Dan ada yang kurang, kurang lebihnya dari dhân kaulâ pribadi saporana, dan juga terima kasih dâ' tarètan Ustaz Junaidi yang sudah mau berbagi di podcast Suramadu. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.